Ohoo, hea rahvas! Sellel korral sõidame trolliga Otepe maitsetele. Palun! Me võime ju diili alati teha, et mina õpetan sind süüa tegema ja sina mind suusatama. No teeme ära. 6-16 oktoober Otepe maitsed, et tulge siia ja saame nautida. Just nii, et olete kõik oodatud ja see, mida me siin tegelikult metsade vahel pakume ja mägede vahel nii suusaradas kui toitus on fantastiline.